Ibrahim bin Adham ala hilqatil Auza'i rahimahumallahu ta'ala faraha izdihaman katsira. Nah, Ibrahim bin Adham melihat kumpulan yang dipimpin oleh Imam Al-Auza'i. Melihat sidin manusia bejajal, betuyuk. Faqala, lalu ujar Ibrahim bin Adham, "Lau kana hadzal izdihamu ala Abi Hurairah radhiyallahu anhu." Seandainya kejadian ini terjadi pada sahabat Nabi Abu Hurairah, la ajaza anhu, kadada nang sanggupnya pang menahan hati dan nafsu. Fabalagha dzalikal Auza'i. Fabalagha dzalika, sampai berita itu al-Auza'i, kepada Imam Auza'i. Fatarakal julusa min dzalikal yaum. Ampih sidin bekumpul manusia. Qala walamma qadima Isa bin Yunus rahimahullahu ta'ala ila Makkah. Isa bin Yunus, lain Nabi inilah, datang ke kota Makkah, fa ahata bihin nas bil Masjidil Haram. Lalu bekerubut manusia menanti di Masjidil Haram. Wazdahamu alaih, bakajal-kajal handak badapat. Famarra bihil Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala. Lalu Fudail bin Iyad lewat, fadana minhu, lalu memaraki lawan Isa bin Yunus. Wa qala lahu, ya akhi, wahai saudaraku, unzur ila qalbika, itihi hati nyawa. Periksa hati nyawa. Fala'allahu taghayyara, kalu pina hati nyawa timbul mengaku-ngaku halim, mengaku-ngaku harat, mengaku-ngaku hebat. Jaga-jaga, berubah hati asal lawan Tuhan aja. Timbul taghayyara. Jaka banyu tu munnya musta'mal aja nih taghayyara. Taghayyara tu berarti gugur najis. Ya Allah. Kenapa min kasratil izdiham alaika? Karena urang bejajal handak beparak besalaman lawan nyawa. Fanadhara ila Isa ila nafsihi sa'atan. Dalam beberapa waktu sidin maevaluasi diri sidin, summa qama fauran. Batu bukah sidin. Wa tarakal majlis min dzalikal yaum. Ampih majlis. Kada lagi bekerubut manusia. Wa qad kana Sufyan Tsauri rahimahullahu ta'ala yaqul, "In istata'ta an takuna aliman la ya'rifuka an-nasu faf'al." Kalau kawa ikam tetap jadi tuan guru, tapi urang kada tahu ikam tuan guru. Nah, itu nah harat. Karena ikam kada handak dikenal urang jadi tuan guru, karena ikam merasa kada tuan guru. Ini kada tuan guru, ngaku-ngaku jadi, aneh jua pik ai. Fa innan nasa law arafu ma fi nafsik la akalu lahmaka. Karena manusia, seandainya mereka tahu hakikat yang ada di dalam dirimu, kekurangan-kekurangan, la akalu lahmaka. Kada dibunuhnya lagi, dicancangnya awak ikam, dimakannya. Wa qad talaban nas min Sufyan bin Uyainah rahimahullahu ta'ala an yajlisa yuhaddithuhum. Manusia memohon kepada Sufyan bin Uyainah bahwa duduk mengajar. Fa aba, koler sidin. Wa qala ma ana bi ahlin an uhadditha wa la antum bi ahlin an tasma'u. Karena unda lawan nyawa tu sama-sama kada pas. Sama tiada kada ahli, unda kada ahli bepender, nyawa kada ahli mendangari jua. Wa ma misli wa mislukum illa kama qala al-qail, kita berataan ini sama-sama iftadahu, sama-sama napa? Mengaku salah, mengaku kurang, pas iftadihu, fastalihu. Mengaku-ngaku salah, fastalihu, masing-masing memperbaiki. Jelas kah? Nah. Rasa itu nah, rasa bahwa sorang pantas maajar itu nang dibunuh. Rasa dahanu dasar beniat handak timbul. Iftadihu tu fi'il amar, fastalihu fi'il amar, itu aja. Jadi masing-masing mengaku salah, masing-masing memperbaiki. Ini istilah jua, handak jadi tuan guru besar. Besar nang apanya KPK? Dasar bacungul. Wa qad qila li Alqamah rahimahullahu ta'ala ala tajlis fatuhadditsan nasa fatu'jara ala dzalik. Alqamah ditanya urang, jaka pian maajar, ganal pahala. Faqala ama yardal mutakallim an yanjuwa kifafan, yakni la lahu wa la alaihi. Lalu ujar sidin, anu, apakah kada senang orang yang bapender selamat, mudarat kada, biar kada untung. Bujur aja pang kada untung, tapi kada mudarat. Baik unda berani, jar sidin, nyata memang kadada untung, tapi kadada mudarat. Daripada unda dapat untung, tapi dapat rugi jua, ya singgah di neraka jua, jar sidin. Kan bujur jua lah. Qala wa lamma taraka Bishrul Hafi rahimahullahu ta'ala al-julus lil hadis qalu lahu. Manakala Bishrul Hafi ampih maajar, ditanya mereka kepada beliau. Mereka bertanya, "Madza taqulu li rabbik yaumal qiyamah?" Apa jawaban pian lawan Tuhan? Mun Tuhan batakun lawan pian nih, "Idza qala laka lima tarakta tahdisan nas bi ahadithi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Kanapa pian ampih maajarakan hadis Nabi? Faqala aqulu ya Rabb, daya alasan dah jar sidin. Innaka amartani fihi bil ikhlas wa lam ajidhu inda nafsi. Pian menyuruh ai membaca hadis, tapi nyuruh jua ikhlas, ulun belum kawa ikhlas, jadi ulun ampih. Tapi repot. Ini nah, rasa kada pantas itu muncul. Rasa kada pantas muncul. Nah, ada kita nih asa pantas tu pang, Pek. Kaya apa, Pek? Jadi alhamdulillah barakat badadangar, ampih jadi rasa guru dah. Rasa jadi guru tu nah ampihan. Mbah jadi murid pang belum tentu jua bujur. Ini seorang guru besar. Besar nang apanya kah, susunya kah, nang apa kah? Wa qad kana Sufyan Sauri rahimahullah yuhaddits. Sufyan Sauri maajar, fakana idza wajada ladzatan fi nafsihi min husni kalamih wa kibari hilqatih mathalan, qama faz'an mar'uban wa taraka tahdits. Apabila sidin merasa-rasa kelezatan di dalam diri sidin, ujub dari bagusnya kata-kata yang keluar dan banyaknya jamaah yang datang, ampih sidin dan berdiri bulik. Wa qala ukhidna, kita sudah disiksa karena salah. Wal iyadzu billah, wa lam nash'ur. Nang jadi masalah kita kada merasa. Wa kana Maimun bin Mahran rahimahullahu ta'ala yaqul, la yakhlul qas min ihda tsalas. Nah, jadi barakat Isra dan Mi'raj ini kita sama-sama memahami sebuah perjalanan makrifat yang mudah-mudahan kita bisa petik di hari ini, yaitu bahwasanya, anu, kenapa Tuhan, guru ai, beolah singa lawan harimau tu kejam dan sadis? Kenapa? Asa kada suah pang mendangar singa tu lah lawan harimau tu baikan lah. Pokoknya Tuhan beolah singa lawan harimau tu kejam dan sadis. Apa hikmatnya? Maka ujar ulama, Tuhan bertajalli dengan jalalnya. Jadi Allah jua cuma bersifat jalal. Naik ke derajat. Di dalam Ihya, ada urang di kampung. Kampung tu ada sikung bibinian, muntungnya tu padas pada perawit. Tapi didoakan mati panjang umur, guru ai. Dibelok kada mau mati jua. Lalu ada seorang wali bertanya kepada Allah, "Kenapa pian kada mamati'i? Kasian kampung padas talinga berataan." Hah? Bilang hapus. Sambatinya, dihapaknya, dibungulinya, ditindasnya. Jadi jar Tuhan, tunggui sampai tuntung. Karena itu qada qadar unda. Jalal kada jua. Isra Mi'raj, Nabi dibawa ke neraka. Jalal kada? Jadi Nabi itu kada lagi betakun, kenapa Abu Lahab ni kejam kaini? Kenapa Abu Jahal ni kaini? Itu jalalnya Allah. Nah, nang elok-elok, nang cucuk lawan liur ngarannya jamal Allah. Nah, berarti bila sesuatu yang terlalu kejam dalam hidup kita datang dan kayanya maajar-ajar kita, itu Allah, tapi bertajalli dengan jalal. Paham nggak? Bisa jadi karena dosa. Bisa jua karena memang inya nang kaya itu am Tuhan. Wayah-wayah jamal, wayah-wayah jalal. Namun nang cucuk lawan liur jamal ditampaikan Nabi ke surga. Ya kalo? Di neraka kadada Nabi batakun, kenapa pian baulah nang kaini? Nya kan tiada aja. Sidin paham. Inilah jalal. Jadi singa, harimau itu jalalnya Allah. Artinya jangan dihual. Tuhan beolah singa lawan harimau. Paham nggak? Nah, satu, ada jalal, ada jamal. Kemudian naik lagi kepada pandangan. Di dalam jalal pasti ada jamal. Di dalam jamal pasti ada jalal. Di dalam kebijakan jamal pasti ada jalal, itu ketegasan. Dalam tegas pasti bijak dan sayang, dalam bijak dan sayang ada ketegasan. Jadi waktu tegas urang tuha itu ada sayangnya, bukan kadada sayangnya. Jangan kaini nak ai, jangan kaini. Kaya jalal tu lah. Pukuli pulang buritnya bila kada sembahyang, jalal nih. Tapi di dalam jalal ada jamal. Di dalam jalal pasti ada jamal. Jadi apabila jalal dan jamal, napa ngarannya? Kamal. Itu nang sempurna. Nah, jadi hasilnya la yus'alu amma yaf'alu. Belajar mengerti. Pokoknya bila ada jalal, ada jamal. Bila ada jamal, ada jalal. Lalu ngarani anak Abdul Jamal, Abdul Jalal. Kasian. Urangnya maubat. Nah. Insya Allah hari ini kita terakhir pengajian, dan ini atas inisiatif dari kita, didukung oleh pemerintah. Kenapa? Karena corona ini urangnya halus saja dan hantu. Dan alhamdulillah, bukan alhamdulillah menyenangkan inilah, artinya kita dapat seikung yang kada tahu seikung ini pernah bergaul ke mana-mana. Nah, akhirnya jalan keluar pertama, ujar urang wahini, apa tuh, lockdown tuh apa? Nah, jadi tutup. Jadi kadada lo pengajian. Bebila anunya kena ai. Kenapa? Karena ini kada lawas jua. Masa apa pas tadi kitabnya jua nyuruh. Nah, tarakat tajlis, tarakat tahdis. Nah, maka pas, sudah pas saja. Nah, jadi intinya kenapa? Jadi ini menyampaikan kepada masyarakat bahwa bukan pemerintah itu menekan masyarakat, Bukan pemerintah menghalangi masyarakat berbuat ibadat, tapi sebenarnya ya harus kaya itu. Harus, biar kada disuruh pemerintah, ya harus. Karena ulun kena misalnya, ulun tahan, beparak lawan opek, besalaman, bukah kada opek, bujur di tangan opek. Tapi bila opek begana kada kena matahari, opek ni mahantam wadai, masuk ka awak itu. Opek pulang tahan, bukah kada Ustadz Pansah. Besalaman nih. Nah, akhirnya ini di awak ulun ni ada urangnya, tapi behinip. Di awak opek ada urangnya, tapi behinip. Di awak Ustadz Pansah ada urangnya, tapi behinip, kadada gejala. Nah, kuat daya tahan tubuh. Maka dari karena itu kaya bepanas, pina kadada apa-apa ya, inya urangnya anu beinip. Nah, jadi supaya jangan anu dulu, matii ilusi. Napa koronnya ini nah. Nah, jadi sebarkan aja tuh lah. Padahakan, artinya kita sama-sama membantu, sama-sama menolong tanpa perintah pun, ya harus kaya itu masyarakat berataan. Jangan sampai salah paham dari masyarakat bahwa, oh, majelis ditutup, oh, ibadat diganggu. Kada, kada. Itu Mekah buktinya. Jadi memang harus kaya ini aja sudah. Mari kita sama-sama berpikiran positif. Kita nih kada kena, kita berpikiran negatif banget pada corona. Iya kalo. Kenapa kaya itu, kenapa kaya itu? Nah, mauk siapa? Kita jua. Nah, jadi bila ada jalal, ada jamal. Bila ada jalal, ada jamal, ada kamal. Masing-masing aja di rumah. Nah, TV, film Blue kah ditonton. Jadi harus berpikiran positif aja. Artinya jangan saling salah menyalahkan, jangan saling tuduh menuduh, jangan saling menganggap masalah. Cuma sama-sama kita bekerja sama. Dan kita hari ini tutup sudah. Sampai babila? Sampai corona itu bujur-bujur mati. Nah, niat kita, niat kita bukan kita takut corona di orang kena kita. Takutnya di awak kita ada kena ke orang, itu nang niat kita. Kita kada pernah menilai jahat sama orang. Kita malah menilai diri kita yang jahat ke orang lain. Kalau pina tatular. Nah, dari karena itu, itulah hikmat kenapa khalwat. Itu hikmat kenapa berteman dengan orang saleh. Itu hikmat kenapa berkumpul dengan kitab Al-Quran dan orang-orang saleh. Karena sifat itu akan terjangkit. Jadi ulun sifat engken mengawani guru. Setahun ulun bakawan, bebangat engken jua dah sidin. Karena engken ulun menular. Nah, ulun penyangitan bakawan Ustaz Pansah, lading di pinggang tarus. Jadi jua Ustaz Pansah kada mau jua nda kada lading di pinggang, babuat jua lading di pinggang. Nah, akhirnya tekawan orang penyangitan, penyangitan. Tekawan orang nang engken, engken. Nah, itu tuh, itu virus jua ngarannya. Jadi itu hikmatnya bakawan. Kawanilah orang-orang saleh, kau akan terjangkit yang bagusnya. Jadi minta rela lah lawan beberataan jamaah. Nah, ini pas sudah kitabnya nah. Ya Allah. Kada bujur kada? Ih. Pokoknya إذا وجد لذة بنفسه من حسن كلامه وكبر حلقته مثلا قام فزعا مرعوبا وترك. Dan beritahu jalah lawan kekawanan, artinya kita perai ini demi kebersamaan dan keselamatan masyarakat Banjar. Dan kita menurut berita tegapit di antara dua. Nah, jadi sini kena, sini kena, api ini di tengahnya lagi kada. Jadi mun kita santai-santai aja, kebal apa gerang? Ih, gawian mengocok hari-hari. Jadi harus waspada, ya. Harus saling kita menjaga, saling kita menghargai, dan saling kita menghormati. Nah, yang penting di rumah masing-masing kita doa bid doa. Itu aja sudah. Doa paling harat apa? Istighfar. Tidak ada jalan lain selain akui diri salah, minta lawan Tuhan keampunan, insya Allah. Man lazimal istighfar, ja'ala.